Japralangso Cultural Complex along Congress aparty atum pen tour program kepadopon. Kedamtang Chiti niphai 24 arni Japralangso Cultural Complex along Congress aparty atum pen tour program mesen pen padopon. Labangso amei along Congress aparty along man kedo meiphu Khorsing Ingti, ex minister lapen alangli along kacherapdundun meiphu Roton Ingti, ex EM Karbi Anglong Autonomous Council atum pen non nangkeleji MAC kilik aputhak lapen Congress aparty ajakong kachepherangji aphan Mondol Congress Committee wise regular tour padopon. Bangso amei chengche aphrang meiphu Edison Terang pen mei chariponsi labangso tour program amei pangchengpon. Adunthu mei along kachethanpon lake ansose Congress aparty kepangtangponji aputhak setame chethanpon. Adunthu labangso amei along alohi sarpo aman pen kachetongdun lake meiphu Khorsing Ingti, ex minister, vice president Roton Ingti, ex EM Karbi Anglong Autonomous Council Daniel Ingti, general secretary Karbi Anglong District Congress Committee, Young Brigade Karbi Anglong District Committee meiphu James Rongphar, Satra Teron, Karbi Anglong District Congress Committee secretary Daniel Rongpi, cultural chairman Karbi Anglong District Congress Committee, Bokajan Assembly Youth Congress Committee ameiphi Junmili Teronpi atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Kadokave pen bang 200 sose amuluk atum bangso tour program along chetongdunsi mei setame mesen pen pajutpon. Anam Langpi pen Jameson Teron lapen Trisong Lekthe, Karbi Daily News. Ini ya, orang lagi apa kimi ba. Kita nona council pada bilang. Taja to. Itu ke asin ba no, ba pen no, ba bahasa, sudah pasti kini. Te nombor hai ko, ako dua ko homosti, dua ko dua na. Hata ke, dua ke, matu, 380 na. 380 na kare. Partner chikli pon, lata inglek lang, chon lang. Karbi arat atum keding lang atum ke, apoisa ta theklong na, atovar ta theklong na, ajat a-scheme ta theklong na. Apoisa ke 1000 crore lo ta. Sita, rong dun keduk kela kathan kematha the party, BJP jongsi dolo pulote, nahok a-Karbi arat atum ajat along pulote. Lasi le kematha nangji dak ke, ajat a-BJP na. Non bhu abang ke Tripura ason hedi, hatta BJP asorkar sitame Tripura ason BJP aphan, halang bar chor apot, tur chor apot nang itu. Karbi Anglong sitame, non bhu abang ke isi vet dosi, laso BJP aphan pada nang. Lasi kirang jari chithang chimung pamna, neli pidani pura president lo, alang